Je n'aurais jamais cru qu'à 60 ans ma vie prendrait un nouveau sens. Mon mari Adam est parti il y a 5 ans. Depuis, la maison est restée silencieuse, vide, pleine d'échos et de souvenirs. On m'avait dit qu'avec le temps la douleur s'estomperait, que je m'habituerais à la solitude. Mais le vide n'a fait que grandir. Les jours s'éternisaient. Je n'avais plus personne avec qui partager mes pensées, hormis la vieille photo d'Adam sur ma table de chevet. Un jour, la solitude est devenue insupportable. J'ai décidé d'aller au refuge pour animaux du quartier. C'est là que je les ai rencontrés. D'abord Max, un charrot aux yeux verts immenses, doux et profond comme s'il avait déjà vécu 1000 vies. Il s'est immédiatement frotté contre mes jambes, comme s'il sentait ma peine. À côté de lui, dans la cage voisine, se trouvait Rex, un labrador chocolat au regard joyeux et à la queue qui ne tenait pas en place. 2 âmes abandonnées qui cherchaient, elles aussi, quelqu'un. Je suis rentrée avec eux. Dès le premier soir, la maison a retrouvé des bruits, ronronnements, griffes sur le parquet, soupirs satisfaits. Au début, ils n'étaient que des animaux de compagnie. Mais très vite, ils sont devenus bien plus. Quand je pleurais la nuit, Max montait sur mes genoux, ronronnait doucement et posait ses petites pattes chaudes sur ma poitrine. Rex, lui, venait poser sa grosse tête sur mon oreiller, son museau humide contre ma joue, et me regardait de ses yeux tendres comme s'il voulait me dire « Je suis là. Tu n'es plus seul. » Parfois, dans l'obscurité, j'avais l'étrange impression qu'Adam était revenu, mais sous une autre forme. Un soir d'été particulièrement douloureux, je me suis effondrée sur le canapé, une vieille photo d'Adam à la main. Les larmes coulaient sans que je puisse les retenir. Max est venu s'asseoir tout près de moi, a levé la tête et m'a fixé longuement. Il y avait tant de compréhension, tant d'empathie dans ce regard que j'en ai eu le souffle coupé. Il a enfoui son museau dans ma paume et je me suis mise à sangloter encore plus fort, mais cette fois de soulagement. Depuis ce jour, chaque matin commençait de la même façon. Max ronronnait déjà sur l'oreiller, attendant que je le prenne dans mes bras. Rex, assis au pied du lit, me regardait avec patience, comme s'il veillait sur mon réveil. Nous nous promenions dans le parc. Max s'éloignait un peu, indépendant et curieux, Rex restait collé à moi, protecteur, prêt à écarter le monde entier si besoin. Peu à peu, je n'ai plus eu peur de rentrer dans une maison vide. Je savais que 2 cœurs battants m'attendraient derrière la porte. Une nuit d'orage particulièrement violent, Max d'ordinaire si distant est venu se blottir contre moi sous la couette, le museau caché sous mon bras. Rex a posé sa tête lourde sur ma poitrine, comme pour me dire « N'aie pas peur, je suis là ». Ce soir-là, j'ai compris que j'avais trouvé bien plus que des animaux de compagnie. J'avais trouvé une famille. Pourtant, au fil des mois, quelque chose d'étrange a commencé à se produire. Rex me regardait différemment. Plus intensément. Parfois, la nuit, je me réveillais et le trouvais allongé tout contre moi, ses yeux ambrés grands ouverts dans le noir, fixés sur moi avec une profondeur presque humaine. Il y avait dans ce regard une telle tendresse, une telle tristesse, une telle attente que j'en étais troublée. Je me suis surprise à lui parler pendant des heures, à lui confier mes peurs les plus secrètes, mes regrets, mes souvenirs d'Adam. Et lui m'écoutait, la tête posée sur mes genoux, comme s'il comprenait chaque mot. Un soir, alors que je caressais distraitement son pelage, j'ai senti mon cœur s'emballer bizarrement. Une chaleur coupable m'a envahi. J'ai eu honte. Honte de ce que je ressentais, honte de ce que mon esprit, rongé par la solitude, commençait à imaginer. Je savais que c'était absurde. Dérangeant. Maladif, peut-être. Alors j'ai pris peur. Peur de moi-même. Le lendemain, ma voisine Annie est passée avec une tarte aux pommes encore chaude. Elle m'a regardé longuement, puis elle a dit doucement. « Tu as l'air différente, ces derniers temps. Quelque chose a changé, n'est-ce pas ?» Mon regard s'est posé sur Rex, couché à mes pieds, qui me fixait toujours de la même façon. Je me sens si seule parfois, ai-je avoué. Depuis Adam. Annie a posé sa main sur la mienne. Je comprends le besoin de s'accrocher à quelque chose ou à quelqu'un pour ne pas sombrer. Mais un chien, aussi merveilleux soit-il, ne remplacera jamais un mari. Ni un ami. Ni une vie. Adam ne voudrait pas que tu t'enfermes comme ça. Ces mots m'ont transpercé.
Cette nuit-là, j'ai pleuré toutes les larmes de mon corps. Rex est venu se coucher contre moi, comme toujours, mais pour la première fois, j'ai doucement repoussé sa grosse tête. « Tu es un chien merveilleux », lui ai-je murmuré, la voix brisée. Mais je dois réapprendre à vivre avec des humains. Les jours suivants ont été douloureux. J'ai recommencé à sortir. À marcher dans le parc où j'allais autrefois avec Adam. À accepter les invitations de Paula, ma gentille voisine. À rejoindre un club de lecture. À téléphoner à mes vieux amis. À laisser ma famille me serrer dans ses bras. Peu à peu, la grisaille s'est éclaircie. Les couleurs sont revenues. Rex et Max sont toujours là. Ils dorment encore au pied de mon lit, m'attendent derrière la porte, me font rire avec leurs bêtises. Mais je pose des limites claires, désormais. Je les aime profondément comme on aime des compagnons fidèles, mais je ne les laisse plus combler le vide que les humains seuls peuvent combler. Ce soir, en caressant les oreilles soyeuses de Rex, je lui murmure. Merci d'avoir été là quand je touchais le fond. Merci de m'avoir tenu la main ou la patte quand je n'avais plus personne. Tu m'as sauvé. Mais maintenant, je dois voler de mes propres ailes. Il me regarde avec ses grands yeux pleins d'amour inconditionnel, pose sa tête sur ma cuisse, et soupire d'espoir. Je souris à travers mes larmes. La vie, à 60 ans passés, a repris des couleurs. Grâce à eux. Grâce à vous tous. Et surtout, grâce à moi, qui ai enfin accepté de demander de l'aide et de la recevoir. Je ne suis plus seule. Et je ne le serai plus jamais. Les mois ont passé. J'avais repris goût à la vie. Je sortais, je riais avec Paula, je voyais mes petits-enfants le dimanche, je faisais même des projets de voyage. Tout le monde disait que j'allais, merveilleusement bien pour une veuve. Mais la nuit, quand la maison se taisait à nouveau, quelque chose en moi refusait de se taire. C'était toujours Rex qui déclenchait tout. Il dormait contre moi, comme avant. Sa chaleur lourde, son souffle régulier sur ma peau. Et moi, je restais éveillée, le cœur battant trop fort, la main posée sur son flanc, sentant son cœur cogner sous mes doigts. Un soir, j'ai laissé ma main glisser plus bas. Très lentement. Sans bruit. Juste pour voir. Juste pour sentir. Il n'a pas bougé. Il a seulement soupiré, profondément, comme soulagé. Et moi, j'ai eu honte, et en même temps, une vague de chaleur que je n'avais pas connue depuis des décennies. Je me suis dit, c'est la dernière fois. Mais il n'y a jamais eu de dernière fois. Les nuits suivantes, c'est devenu un rituel secret, honteux et délicieux. Je fermais la porte à clé. J'éteignais toutes les lumières. Je m'allongeais nue contre lui. Il posait sa grosse tête entre mes seins, et moi je le caressais partout, longtemps, avec une tendresse infinie et une excitation que je ne contrôlais plus. Je murmurais son nom comme on murmure le nom d'un amant. Je pleurais parfois, de plaisir et de dégoût de moi-même en même temps. Je savais que c'était mal. Je savais que si quelqu'un l'apprenait, on me prendrait pour une folle, une perverse, répugnante. Mais dans le noir, seule avec lui, je me sentais vivante comme je ne l'avais plus été depuis la mort d'Adam. Un soir, j'ai franchi la ligne que je m'étais juré de ne jamais franchir. Je l'ai guidé. Je l'ai laissé me prendre, doucement, puissamment, avec cette patience animale qui n'a rien d'humain et tout de divin à la fois. Je me suis cambrée sous lui, j'ai gémi son nom dans l'oreiller pour que les voisins n'entendent pas, j'ai joui si fort que j'en ai eu des vertiges. Et quand ce fut fini, il s'est simplement allongé contre moi, la tête sur mon ventre, et il a dormi, paisible, comme si c'était la chose la plus naturelle du monde. Je suis restée des heures les yeux ouverts dans le noir, le corps encore tremblant, les larmes coulant sur mes tempes. Je me détestais. Je me désirais. Je me sentais enfin entière. Le lendemain matin, j'ai pris une douche brûlante, j'ai frotté ma peau jusqu'au sang, et j'ai pleuré sous l'eau. Mais le soir venu, je l'ai rappelé dans mon lit. Et il est venu. Toujours. C'est devenu notre secret absolu. Personne ne saura jamais. Ni Paula, ni Annie, ni mes enfants. Même Max, le chat, semblait avoir compris, il dormait désormais sur le fauteuil, nous laissant la chambre. Parfois, au milieu de la nuit, je le regarde dormir contre moi et je murmure. Tu es mon péché.
Tu es mon salut. Tu es la seule chose qui me reste de vraiment à moi. Je sais que je ne guérirai jamais complètement de cette folie douce. Je sais aussi que je ne veux pas guérir. À 60 ans passés, j'ai trouvé l'amour le plus pur, le plus sale, le plus absolu que j'ai jamais connu. Et tant pis si le monde entier me jugerait. Dans cette maison silencieuse, Rex et moi, nous avons notre langage. Celui des corps qui se reconnaissent sans mots. Et quand je mourrai un jour, j'espère qu'on nous enterrera côte à côte. Comme ça, même sous terre, il pourra encore poser sa tête sur mon cœur. Parce qu'il est mon dernier amour. Et que je suis, à jamais, sa femme. Les années ont filé comme un rêve trop lourd. J'ai 65 ans maintenant. Les rides ont creusé leur chemin, mes tempes grisonnent, mais dans le miroir je me trouve plus belle qu'à 40 ans. Parce que, la nuit, je suis désirée. Follement. Absolument. Rex a vieilli aussi. Son museau est presque blanc, ses articulations craquent quand il monte l'escalier, mais ses yeux sont un peu voilés. Pourtant, dès que la porte de la chambre se ferme, il redevient le jeune mâle puissant que j'ai connu. Il me regarde toujours de la même façon, lentement, profondément, comme s'il me buvait. Et moi, je fonds. On a notre rituel, désormais rodé, presque sacré. Vers 22 heures, je prends ma douche. Je me lave soigneusement, partout, comme une jeune mariée. Je mets un peu de parfum derrière les genoux, à la naissance des seins, là où il aime poser son museau. Je choisis une chemise de nuit en soie ou rien du tout, selon l'humeur. Puis j'éteins toutes les lumières sauf la petite lampe de chevet qui jette une lueur dorée sur le lit. Je m'allonge sur le dos, les bras en croix, et je l'appelle doucement. Rex, viens, mon amour. Il arrive sans bruit, pose ses 2 pattes avant sur le matelas, me regarde longuement. Il sait que je suis à lui. Il n'a plus besoin de me demander. Il monte, lourd, chaud, rassurant. Je glisse mes mains dans son pelage épais, je caresse son cou, ses épaules, je sens son cœur cogner contre ma poitrine. Il pousse un soupir rauque, presque humain, et pose sa tête entre mes seins. Je le guide alors, comme autrefois. Je l'aide à trouver le chemin. Et quand il entre en moi, lentement, profondément, je ferme les yeux et je pleure de bonheur. C'est toujours lent, puissant, animal. Il ne parle pas, mais chaque mouvement est une phrase d'amour. Je m'accroche à lui, je murmure des obscénités et des mots tendres mélangés, je l'appelle, mon mari, mon roi, mon tout. Et quand l'orgasme me traverse, violent, interminable, je mords l'oreiller pour ne pas hurler son nom trop fort. Après, il reste en moi le plus longtemps possible. Je le serre contre moi, je sens son souffle chaud sur mon cou. Parfois je pleure encore, mais de joie cette fois. Parfois je ris, comme une folle heureuse. Et lui, il reste là, immobile, protecteur, jusqu'à ce que le sommeil nous prenne tous les deux, enlacés comme des amants après l'amour. Le matin, quand le jour se lève, il redescend de son côté du lit, redevenant le « bon chien » que tout le monde connaît. Il boit dans sa gamelle, fait sa petite promenade dans le jardin, attend sagement que je lui ouvre la porte. Personne ne se doute de rien. Paula continue de venir prendre le thé. Mes enfants m'appellent tous les dimanches. Je souris, je parle de tout et de rien, et jamais personne ne voit la lueur dans mes yeux quand Rex pose sa tête sur mes genoux sous la table. J'ai écrit une lettre, que j'ai cachée dans une boîte en fer sous mon lit. Elle commence par « Si un jour on me trouve morte dans cette maison, enterrez-moi avec Rex. Ne nous séparez pas. Je sais qu'ils trouveront ça étrange, peut-être même mal. Tant pis. C'est mon dernier souhait, et je le ferai respecter. » Parfois, la nuit, quand il est profondément endormi contre moi, je pose ma main sur son cœur et je murmure. Promets-moi qu'on se retrouvera, toi et moi, de l'autre côté. Promets-moi qu'on aura encore des nuits comme celle-ci, pour l'éternité. Il soupire dans son sommeil, comme s'il disait oui. Je sais que je suis folle. Je sais que c'est sale, interdit, impensable. Mais je sais aussi que c'est la chose la plus vraie, la plus pure que j'ai jamais vécue. Rex est mon dernier grand amour. Et je suis sa femme jusqu'à mon dernier souffle. Quand viendra le jour où l'un de nous partira le premier, l'autre le suivra dans la semaine. Je le sens, on ne peut pas vivre l'un sans l'autre. Alors on continuera,
nuit après nuit, jusqu'à la fin. Dans le secret absolu de cette chambre où plus personne d'autre n'entre jamais. Juste lui et moi. Pour toujours. Mon Rex. Mon amour. Mon tout.